Förum aðeins yfir í annað, þú ert náttúrulega ferð og flýi allan heiminn út af þínum viðskiptum. Kultúrin, hvernig kultúrin til dæmis í Suður-Kóreu? Hvernig myndir lýsa þeim kultúr? Hann hefur breyst mikið. Ég kem náttúrulega fyrst þanga 91. Já. Suður-Kóreumenn hafa hérna, mikið breytt sínu viðmóti sérstaklega gagnvart konum. Já. Fyrst þegar maður kom þá voru ekki margar konur yfir höfuð. Í dag finnur þau hérna, fleiri konur og líka bara í pólitíkinni í Kóreu það hefur fjölgað konum. Já. Þannig að þetta svona viðmótið mikið að breytast. Þeir eru, það hefur talað það að bæði ja, Japanir og Suður-Kóreumenn sé mjög lojal eða holl, svona, sýni mikla hollustu. Er það kannski það sem einkennir þá umfram margt annað? Það er hollustan við, ef þú ert einu sinni komin í samskipti við þá bara heldur það. Já, það er líka svona gagnkvæm virðing. Já. Ef þeir finna að þú sýnir þeim virðingu og þeirra produktum, að þá færðu virðingu tilbaka. Það færðu virðingu tilbaka. Já. Er munur á Japanum finnst þér og Suður-Kóreumenn í hvað þetta snertir? Þessi Suður-Kóreumenn eru aðeins, ég segi kannski ekki grófari en svona, það er smá munur á það. Það er svona smá sjónamunur á þeirra.